Nyob zoo yawg, hnub no tuaj yuav ib lub tsheb no na, tsis muaj tsheb caij lawm, tsheb puas tag lawm ces tuaj yuav lub tsheb no. Es tab tom sau taub ntawv, nej tab tom ev xam na. Es hnub no vas thib 29 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 na. Hnub no tuaj yuav lub tsheb no vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom phooj ywg los yog tsoom txiv los yog muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus nej ho pab txhawb nqa thiab ho pab caum caum na. Hnub no ces tuaj yuav lub tsheb no rau niam tsev ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa no na. Ua tsaug rau nej cov thiab ua tsaug rau tshwj xeeb kiag tias rau cov Indonesia na. Txawm nej tsis paub peb cov lus los thov nej pab pab txhawb nqa peb, muaj ua tsaug ntau na. Hnub no tuaj yuav lub tsheb no, nej yuav pab txhawb nqa los. Hnub no ces ua li hais tsis muaj nyiaj na, tab tom ua li hais tuaj them ib nrab xwb, tshuav ib nrab. Tsis tshiab ntau hnub no mas tuaj them ib nrab xwb ces tab tom sau ntawv no, thaij mus rau tom ntawd tsheb. Tus ntawd nyiam yuav tsheb no los tuaj lawm, tuaj nraum lub hab no lawm. Lawv kuj ua yooj yim kawg nkaus, leej twg muaj txog ib hlis lav txog 1 lab kij lawm, 1 lab 2 lab lawm ces tuaj caij tau ib lub tsheb los mus caij lawm. Tag nrho cov no ces lawv kam yus them 1 lab ces yus lav caij, ib lub hlis yus them kab tes 100 dollar.